Selamat siang teman-teman, balik lagi di channel Kayla Toy Story. Let's go, kita berburu mainan teman-teman. Ayo ayo. Wow, lihat teman, kita menemukan satu ekor hewan, yaitu ada satu ekor dinosaurus nih teman-teman. Ini dinosaurusnya berwarna orange ya, hehe. Dan dia memiliki dua buah kepala. Widih, mantap banget ya teman-teman. Lihat tuh, dia memiliki kayak duri-duri di belakang kepalanya ya, sampai ke ujung ekor. Widih, let's go, kita masukkan ke wadah ya teman-teman. Ayo kita masukkan, dan kita akan cari mainan yang lainnya. Nanti semua main kita temukan kita bawa pulang ya teman-teman. Let's go. Wow, lihat teman-teman, ternyata mainannya ada di sebelah sini. Widih, keren sekali teman-teman. Lihat tuh, ini kayaknya ada pesawat terbang, terus ada hewan, ada action figure juga ya. Nggak ada action figure kayaknya teman-teman, tapi ini ada kendaraan. Widih, mantap sekali. Let's go, kita cuci semua mainannya, karena mainannya sangat kotor. Lihat tuh teman-teman, nodanya sampai nempel di tangan kita. Ayo kita cuci di sebelah sini teman-teman. Wah, mantap tuh, lihat ini ada air yang mengalir ya. Hai, let's go, kita cuci mainan. Kita cuci dari yang sebelah sini dulu teman. Ayo dikucek-kucek. Wow, lihat teman-teman, ini ada satu buah kendaraan, yaitu mobil Rally Dakar. Ini dari XDRL teman-teman. Let's go, kita masukkan ke wadah. Selanjutnya yang ini teman. Ayo kita kucek-kucek. Wah, lihat teman-teman, ini ada satu buah mobil Tamiya. Ini mobil Tamiya yang sangat keren ya teman-teman. Let's go, kita masukkan ke wadah. Selanjutnya yang mana ya teman-teman? Kita lanjut yang ini. Ayo kita kucek. Let's go, kita kucek. Dikucek-kucek. Wow, lihat, ini ada satu buah mobil Tamiya teman-teman. Ini mobil Tamiya yang sangat keren ya. Hai, ada tulisan speednya nih, menandakan bahwa mobil Tamiya ini sangat kencang. Let's go, kita masukkan ke wadah. Lanjut yang ini teman. Ayo kita kucek-kucek. Let's go, kita kucek. Dikucek. Wow, lihat, ini ada satu buah mobil minibus Toya. Minibus Toya ini berwarna kuning ya teman-teman. Dan di daerah kita ini namanya mobil elep, karena bentuknya seperti ini teman-teman. Hai, let's go, kita masukkan ke wadah. Selanjutnya yang ini. Let's go, dikucek-kucek. Ayo kita kucek. Wow, lihat, ini ada satu ekor harimau. Ini adalah harimau Sumatera ya teman-teman. Hehe, mantap. Widih, lihat dia kencing kayaknya teman-teman. Hai, let's go, kita masukkan ke wadah. Lanjut yang ini. Let's go, dikucek-kucek lagi. Ayo kucek-kucek lagi. Ini ada satu ekor harimau lagi nih teman-teman. Hai, yang ini sih harimau benggala ya teman-teman. Let's go, kita masukkan ke wadah. Lanjut yang ini. Ayo kucek-kucek. Let's go, kita kucek. Wah, ini ada satu buah mobil minibus Toya teman-teman. Minibus Toya ini berwarna biru ya. Hehe, mantap sekali. Kita taruh di wadah. Lanjut yang ini. Ayo kucek-kucek. Let's go, kita kucek. Wow, keren. Ini ada satu buah mobil dari Bentley nih. Ini mobil sedan ya. Kayaknya ini mobil sedan sport teman-teman. Kita taruh di wadah. Lanjut yang ini. Ayo kucek-kucek. Let's go, kita kucek. Wah, ini ada satu buah mobil truk nih teman-teman. Kita taruh di wadah. Lanjut yang ini. Ayo kucek-kucek. Let's go, kita kucek. Wah, ini ada satu buah mobil pemadam kebakaran. Warnanya warna merah teman-teman. Kita taruh di wadah. Selanjutnya kita cuci langsung dua ya. Hai, mantap. Dikucek-kucek. Wow, lihat, ini ada satu ekor dinosaurus jenis Triceratops dan maskot dari McDonald's. Kita taruh di wadah. Lanjut yang ini juga ya teman-teman. Hai, ayo kita kucek-kucek.
Dikucek, kucek. Ini ada satu buah mobil Climbing Rescue dan satu buah mobil ambulan teman-teman. Hehe, kita taruh di wadah dan ini yang terakhir. Ayo dikucek, dikucek. Ayo kucek. Hehe, mantap sekali teman-teman. Ini ada satu buah pesawat terbang ya. Wow, keren. Ini pesawat terbang dari Lion Air Group teman-teman. Let's go, kita terbangkan. Pluk, masuk wadah. Oke teman-teman, video kita sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa di video kita selanjutnya teman-teman.